kalau pernah beli begitu tuh, Ari. Iya. Masuk lagi. Ini latihan mami kassa. Iya, bawa mami pete-pete anjo nyawana ti. Kenapa lama sekali? Belum tahu hujan. Halo. Ayo, lambat dulu. Apa? Tidak ada. Karena dia mau kembali ke sana. Anu, hari buruh ini. Biasa demo. Iya.